tervitus , mina olen Timo Porvel , digiagentuurist Lavi , minu kõrval on . Peeter Marvet Zone'ist . meil on vägev pealkiri , kiired ja , või vihased kliendid või ? ma just mõtlesin , et tähendab , et , et kas on kiired veebid või siis . vihased, äh, vihased . tigedad või kliendid või siis kliendid , kes ei jõua . või ka või Google või ka Google , sest viimasel ajal on just öeldud , et Google hakkab indikeerima veebilehekülgi , mis toimivad aeglaselt . otsitulemuste juures . ehk et kui meil siiamaani oli see , et inimene klikkis su veebi , veeb avanes viis sekundit , inimene jõudis ennem tagasi klikkida , eks , siis tulevikus ta isegi ei kliki . minu tõttu tähendab , noh , nagu see veebiraha on täiesti kokku hoitud . just , minu poeks . et äh, ei ole vaja nagu kiiret-kiiret serverit , tähendab , et inimesed isegi ei tule , mis tähendab , et koormust ei ole , kõik käib hästi . jah , just ja, <laughs> aga ikkagi , kuidas ma oma nüüd veebilehe ikkagi kiirelt , kiireks saan , sest oluline see nii klientidele , Google'ile ja . no täpselt samuti nagu kui ma turvavideos räägin , et turvalisus on midagi , mis maksab . siis sama asi on ka kiirusega mm -hmm. . ehkki kiirus on asi , mis ei tule iseenesest mm -hmm. ja millega peaks tegelema . ilmselt keegi peaks arvutis midagi vaatama , serveri poole peal midagi vaatama , tegema , parendama ja pidevalt jälgima mm , -hmm. sest et üks no, . mingit pluginat ü... ei ole , mis teeks veebi kiireks ? hõbekuul.com . ahah , väga hea , pärast kõik vaadaks . et äh, jaa , selles mõttes hõbekuuliga ja selle puust vaiaga saab tappa neid . aga kahetsusväärselt äh, muudesse valdkondadesse niivõrd häid lahendusi nagu vampiiride vastu siiamaani ei ole veel leiutatud mm . -hmm. et äh, aga , no aga võtame elu ette selles mõttes , elu on nagu alati nagu kõige parem mm -hmm. ja eh, noh vaataks mingisuguseid veebe , mis on seotud , mis on reaalselt kusagil väljas mm , asutusel -hmm. ja ma ei vali siit nagu kedagi nimeliselt selles mõttes välja , nii et kui keegi ennast näeb , tunneb puudutatuna no, , siis ma väga vabandan . siis võib , nagu sa ühes videos ütlesid ka , et siis võib raha üle kanda meile reklaami eest ju . ja , selles mõttes ju . see , see on üks võimalus ja teine küsimus on selles , et ootake , internetiga on siuke lugu , et teie veeb on internetis yeah. , kõik inimesed vaatavad . <laughs> see , et meie sattusime teie veebi vaatama nagu sorry , juhtub yeah. , eks , selles mõttes . nii , aga mina tean sellise asja , on olemas selline tore üritus , nagu seda on e-esmaspäev yeah. . ehk , et Eesti E-Kaubandusliit korraldab juba äkki neljandat , neljandat aastat ne e-esmaspäeva kampaaniat , mis mm -hmm. on nagu Black Friday ehk siis ühel päeval kõik ühte reklaami ja soodsamad hinnad . ja mina olen aastast kaks tuhat kaheksateist sügiskampaaniast , seda kampaaniat ennast on toimunud ka varem , teinud sellist trikki , et ma olen ehitanud ühe väikse monitooringu skripti uh , -huh. mis käib ja kõiki neid poode vaatab ja jälgib . ja meil on võimalik siit vaadata paari asja , noh , saab minna loomulikult vaatama poodi uh . -huh. ja meil on olemas siin ka graafik , mis näitab siis selle poe Aha. kiirust siin on siis nagu see speed on kõrguses , aeg jookseb siis niimoodi mm , -hmm. siin on siis näha , et ta on enam-vähem noh , nagu üks , üks sekund on ilmselt see vastusaeg , aga vahepeal . vahepeal mingi post tekitab . vahepeal siin. mingi post on olnud kusagil kaheksa sekundit vastanud . ja see on siis nüüd selline kiirusest rääkides vahest selline nagu esimene termin . lühedad on hästi popid , eks ju . TTFP , time to first bite ehk esimese sellise serverist tuleva baidini kuluv aeg mm -hmm. ehk et siis noh , reaalselt nagu serveri poolelt selle veebi kiirus mm . -hmm. ja on näha , et mingisugusel põhjusel see on olnud aeglasem . ma olen seda vaadanud siin ka kaks tuhat üheksateist kevadel ja viimane oli siis novembri alguses , kus sai , kus sai neid testitud . Mm -hmm. ja ma olen jälginud siis läbi selle kogu selle kampaania sedasama veebi enda kiirust . minu jaoks väga huvitav näide näiteks on selle koha pealt on , on poppsport , kus veebikiirus oli kaks koma midagi sekundit , järsku tuli sekundi peale . mis sa arvad , mis juhtus ? ma ei tea . ma kirjutasin arendajale ja tuli välja , et kui . ühe te... kirjaga . Kir... ikka on hõbekuul , sina oled võib-olla see hõbekuul , vaat . ma teadsin , et on mingi laenu . ega seal tegelikult põhimõtteliselt ma arvan , et kui oleks, kui oleks nagu äh, said ju omanik vaadanud , kirjutanud , eks ju , seesama graafikut , siis ta oleks võinud tegelikult , noh , selle asja juba oluliselt varem korda teha mm . -hmm. küsimus ongi selleks , et , et jälgida ja vaadata noh , minu puhul on kasutusel noh , mu enda selles mõttes progetud lahendus just nimelt kogu selle , selle paki monitoorimine veidikene spetsiifilisem . aga üks asi , mida me Zone'is kasutame kõikide oma füüsiliste serverite ja kõikide muude meie avalike teenuste monitooringuks on selline , nagu seda on pingdom .